Hello, ma tu jami apni khan sa Hornbill TV. Aji Dimapur Urban Council Chairman Federation pra press conference rakhishe aru DMC te jai thakia charcha opor te khota kurishe. Employees khan ke salary dibole naparia tu ajikali laga issue ekla nohoi, hoile bi poila pra hoi thaki kena ahi ase koi kena DUCCF President pra koishe. Abi etu laga details sabo. Moi khan aji ki karne press kuribo mon thaka, janai dibo mon thaka ami khan public aru viewers khan ke, kali laga municipal laga problem te mainly etu nimite ase. Etu salary dibo napari kena aha tu khali aji la kotha, kali la kotha nohoi. Age te bi tahan laga sanitation workers khan logote commitment thaki kena dibo para nai. Etu time te bi ami khan DUCCF tu ami khan closely sai thakishe. Etu bar enika ghatna hoise, ami khan sob dikhishe, sob janishe, paper te ulaishe, media te ulaishe. Etu tu town laga growth nimite etu tu bishi weak hoise. Ami khan municipal, ami khan la councillors khan ke full responsibility takhan laga, as takhan tu guardian ase, ami khan town urban laga. Planning, town planning laga, waste management laga, nohole bi town laga growth nimite tai khan responsible loi kena ase. To etu laga hisab pra tai khan ki ami khan bar bar koi ase DUCCF side pra ki ki market laga collection ase, etu tu common pool te ani dibi. Department laga exchequer te ani kena tate para salary hoile bi ki laga management ase, etu municipal ta laga best knowledge para ta laga best ki bhal hobo department khan takhane kuribo under the leadership of the chairman. Hoile bi enika hoi kena aha tu ami khan DUCCF bi question raise hoi jaise ami khan. Joldi portfolio kun kun ke designation khan portfolio khan bhag kurise. Tai khan napare kune bukhibo napare kole etu hoile bi change bi kuribi na. Eku problem nai. Town bhal hobo lage. Enika downfall nohobo lage. Ami khan full faith town karne ami khan la future nimite tai khan laga hath te ase to. To etu para etu ami khan laga yate press conference para ami khan municipality khan ke bi tai khan ke direct ami khan blame kura nohoi de. Failure to sob jaga te failure thake. Success to through failure para bi hoi. Hoile bi ami khan etia ami khan laga viewers khan ke, ami khan la public khan ke, ami khan DUCCF para janai dibo mon thaka. Kun kun hoile bi, kote kote hoile bi, municipal la tax ahibi, union khan la tax ahibi, receipt with collector's name aro number nathaka tok tu nidibi. Kunba para ahi kena digdari dise koile, anytime ami khan DUCCF khan ke kobi, colony council usor thaka khan ke, leaders khan ke kobi, chairman, GB, council members khan, ami khan etu action lobole bi ready ase. I think enough is enough hoi jaise ami khan Dimapur town nimite bi. Christmas time aise, sob manu chanda uthabole mon, celebration nimite ki ki program karne hoile bi, union hoile bi, tai laga norms ki ase, tai laga receipt book nohole bi ki para hoile bi, etu jabardast nolobo lage, etu free will contribution kuri kena uthabo lage. Mohan encourage nokore etu tu. Hoile bi for municipal, be it etu market rate laga hobi, toll tax laga, eta so called toll tax koi ase. Hoile bi etu laga hobi, ki laga municipal uthabi, with receipt, with the collector's name and phone number tu thakibo lage, so that accountability thakibo lage. Ami khan etu bishi charcha kuri ase, bishi kotha kuri ase. Kile hoile ami khan etu nathaka tok tu account te, exchequer te kiman poisa ahi ase, ki nai, etu transparency hobo lage. Ami khan laga public khan janibo lage. Ami khan check and balance rakhibo nimite ami khan DUCCF side para ami khan etu public nimite ami khan etu voice kuri ase aru etu jankari di ase. Thank you. After 19 years, amakhan ULB election nolokina ahise. Hoilebi luckily, amakhan ULB election lokina, etu kam sob smoothly jabo, enika amakhan akha dangor bishi thakise, aru etia bi akha ase. Hoilebi chontu etia DMC majoti amakhan transparency nohoilebi kam kura homoi tate etia amar president koa nishina sanitation laga issues khan, salary dibo napara laga issues khan, enika ola time te town sapha nakura hoi jai. To town sapha kura nagole, colony sapha kura nagole, etu main amakhan chairman nohoilebi public nimite stakeholder khan to kotha to olaboi. Public hi amakhan ke etu ki hoise, apuna khan hi bhal para guidance nidi na ki, etu bi hoti thake. Etu nimite amakhan aji issues khan to raise kura to etu ki nimite, etu janibo nimite hi amakhan etu koi ase. Amakhan hodai koi thake, Dimapur to grow hobo lage, bhal para agi jabo lage. Municipal etia councillor khan ahise, bishi bhal ase, hoilebi etia designated kuntu portfolio ase, tai chuntu laga kam entrust kuri kena ase, in charge di kena ase, etu smoothly kuri kena jabo lage. Amakhan akha ase, etu hoi, manu ase, kunba tu failure bi thake de. Hoilebi amakhan public laga demand lukina voice tu raise kuri dia tu ahibi na, mili kena etu kam tu kuribo kuri kena etu koa laga he ase. Etia amakhan khali porsong bi etu sanitation laga etu salary 2-3 moina dibole napara laga etu bi amakhan khobor pai jaise. Bishi concern ase. Etu ki hoise? CEO thaka time te, elected member nathaka time te tu iman smoothly flow kuri thakise. Hoilebi etia elected member ahi kena kile enika disturbance ahi ase? Kile function tu thik nohoi? Etu amakhan bishi janibole mon jai ase. Janta khan, amakhan public nimite, public grievances nimite, nohoilebi smoothly flow kura nagole tu amakhan tu kotha tu kuri thakibo, awaz tu khatam tu uthai thakibo. Etu nimite amakhan chuntu tax uthai ase, public laga hath para uthai ase tu. Etu nimite, public nimite kam tu kuribo lage tu. Etu sob common pool te ani kena etu auditable hobo lage. Etu enika hoise koile he amakhan DMC tu dusra city nishina amakhan agi lui jabo paribo. Hoilebi etia lui ase, nohoilebi khai ase, etu laga kotha bi nohoi. Hoilebi smooth flow kuribo laga tu hoile tu transparency thakibo lage. Etu he olop koi dia ase. Yate amar vice president duita ase, tai duijon bi kobo. Etu piche te he aro president duijon koi dibo. Etia ami khan respected ami khan laga president, ami khan laga vice president, tai duijon bi koise. Etu DMC laga issue tu hoile tu ami khan ajikali tu bishi hua ase. Jua kali tu hoile tu sanitation workers khan laga issue thakise. Etu jai time te aro general staff khan ahi jaise. Ami khan bi 5 months la pay pai na to, ami khan equal hobo lage eneka ahi ase. To etu laga hisab to saise koile file movement nathaka nishina ase. DMC office te file movement nathaka nishina hoi ase. General khan bi, general staff khan bi pay dia nai. Tai khan bi salary napai 5 months. Eneka tai khan bi complain ahi ase. Etia ami khan, hoi, ek kisam to hoile to eneka time te general public para bi etu janibo lage. Ki karne? Ami khan olop age te, olop age te tu DMC laga election loise. Ekta candidate te 40, 50 lakhs, kunuba nearly crore bi phelaise DMC election jai kena. Etu kun para khai dise? Public para khai dise to. Public khan bi janibo lage. Election te eneka kuri dia to, tai khan bi chor kuri kena phela nohoi to. Tai khan komai kena rakha. Etu khan hi phelai ase to. Aru tai khan bi recover kuribo to. Etu bi ekta ase. Etu karne ami khan public para bi janibo lage. Ki karne ami khan Dimapur jabo napare? Khali councillor ke bi golti nadibo lage ami khan. DMC khan ke golti nadibo lage. Ketiaba to public khan bi nije bi golti dibo lage de. Etia ami khan yate DUCC ki karne eman Dimapur karne importance di ase ami khan? Dimapur toh hoile toh gateway of Nagaland. Ami khan Dimapur laga issue eman ola toh hoile toh ami khan bi sorom lagi ase. As a public leader, as a grassroots leader, ami khan bi nije bi ami khan bi etu sorom lagi nishina ase. Etu karne Dimapur toh hoile toh kineka korile ami khan Dimapur toh bhal hobo? Ami khan kineka korile Dimapur toh ami khan bhal town, bhal city hobo, ami khan sob koshish koribo lage. Say example, etia poila DMC khali CEO para, CEO thaka time te poila etu vegetables khan hoile bi, say etia tu season ase. Potato khan toh hoile example, small example. Potato etia season ase, etia 70, 80 niche te najai. Tomato. Tomato 70, 80 niche najai. Poila toh hoile toh eneka November, December toh hoile toh bishi hoile bi 15, 20 per kg rupees para ami loi thakise. Etia 70, 80 niche najai. Etia cabbage. Etia toh hoile toh ami khan ekdom sosta para pabo lage. Bishi hoile bi 10, 15 per kg. Etia kiman hoi ase? Apuni khan rate sabi. 45, 50 per kg. Season time. Season time te eneka jai, eneka hoise koile ami khan kineka thakibo? Etu ami khan DMC khan para tu etu olop janibo lage. Aro tax kiman ahi ase, etu khan tu hoile tu ami khan laga president koa nishina, common pool te ahibo lage. Common pool te ahibo lage. Eneka hoise koile salary laga hobi, office maintenance laga hobi, development laga hobi, tate dikdar nohobo. Aro tai tu councillor khan hoile bi portfolio ki ase to bhag kuri dibi. Bhal para bhag kuri dibi. Etia sir koa nishina kunuba etu responsible lobo naparile to aro etu change kuri lobi. Aro etu parking tax hobi, toll tax hobi, tender system nohobo lage. Etu tender system hoa karne etu tu jhamala tu olai jai. Etia Dimapur te kobo gole ami khan flyover lagi ase. Nalagi koile bi duita to flyover to lagi ase. Hoile bi etia poila ki ase etu bi ami khan etu maintain kuribo napare. Kineka flyover kot para ahibo? Etia town te bi etia ami khan jabo napare. Etu karne ami khan revenue bi thakibo lage. Yate ami khan eneka koi thakile bi ami khan general public kineka Dimapur to bhal jabo etu ami khan etu karne koi, kineka smooth para jabo etu koi ase. Nohole ami khan laga DUCCF laga ami khan laga benefit ekko nai de. Yate ami khan etu ami khan to public karne koi ase. Etu karne yate ki ki hoile bi etia employee to over ase DMC te. Etu karne ki hoile bi etu to tender system nohoi kena etu khan to staff khan para duty staff khan ke duty lagabo lage. Aro salary bi time te dibo lage. Dusra nishina ami yate salary pay bi bishi bishi nohoi. Sanitation worker khan hobi, DMC employee khan hobi. Etu karne etu khan to hoile to ek bar to kineka kurile bhal hobo, fund to kineka utilize kurile bhal hobo, etu sai kena kuri dile bhal ase koina ami bi etu request kuri ase. Thank you. Sabi, etia ami khan etu salary karne bishi kotha ulai ase. Age te sathi khan para koi dise, transparency thakibo lage. Etia sabi, ami khan DMC laga building kiman ase? Every month tate rent kiman ahi ase? Etu rent collect kura nohoile bi etu ami etu kunba personal koa nohoi de, in general koa ase de. Etu collect kura poisa khan tu tai khan DMC laga treasury te ahi ase ne nai, accounts branch te ahi ase ne nai? Etu ki ki hoile bi transparency thakibo koile ki para etu tax kot kot para ahile bi sida ahi kena accounts branch te jai kena tate jama kuri kena tate para ki ki nijor kharcha kuribole ki ki hoile bi tate para ulai kena enika cholai thakile tu etu bishi bhal hobo. Aru sabi age te takhan koise etu tender system nohobo lage. Staff iman bishi ase. Tu staff khan para etu ki ki ase collect kuribole dibi na. Etu collect kuri kena jaile tu eko dikdar nohobo to. Staff salary karne bi eko jhamela nohobo. Aram para maintain kuribole paribo. Etu sabi, 5 sal nimite ase etu councillor khan bi. Etu chairman para, CEO khan para loi kena etu rotation hisab para jai jabi na. Enika hoile etu DMC laga tu bhal para age jabo koi kena bhabi ase. Aro ami kobole mon thake tu etu, ki koi, municipal department khan olop sai dibo lage. Ami khan yate sabi to, etia DMC te iman dukh pai ase, iman hala gula bishi jamla hoi ase. Apni khan bi dikhi ase, media te ulai ase, dikhi ase. Etu DMC khan apni khan laga bacha ase, government khan bi sabo lage. Apni khan laga bacha khan dukh pai ase, ahi kena bi sai ase, hola hoile bi ami khan bhabna to jodi nahi kena etu apni khan sa nai bole, ahi kena sai kena tai khan galti kuri kena hoi ase na, na etu ki nimiti tai khan etu staff khan dukh pai ase, etu khan head of the department ahi kena etu khan ekbar check kuri kena sabo lage, kinika choli ase etu sai kena jaile to eku dikdar nohobo to. Aru ekta sanitation laga kotha bishi koi ase, ami khan public khan bi bishi awareness thakibo lage de. Sabi, town te letera thaka tu bishi tu, oi, non local khan local hoile bi morning te Dimapur te walk kura bishi ase de. Maika te loi kena kiba saman loi nishina berai thakibo, ekta colony jai kena ekta colony girai dibo. Enka kuri kena ekta para ahi kena ekta colony girai dibo. Morning morning te enka ami nijor bi bishi dikhi ase, gali bi di thake. Etu manner tu nocholaba lage, etu system nocholaba lage. Ami khan civic sense thakibo lage etu. Enka hole ami khan sabo hobo. Khali DMC khan sanitation department opor te depend nokoribo lage. Ami khan bi civic sense thaki kena Dimapur sapha thakibo karne tu enka kam tu nokoribo lage. Kon jaga te etu moila phelabole jaga ase, tate phelabo lage. Loi kena bare, aru kunba tu gari te loi kena borta ahi kena manu nathaka time te morning te nohole bi rati ahi kena phelai dia. Kun laga town etu moila kuri ase? Nijor laga town, nijor laga jaga etu moila kuri ase to. Apni khan kun kun public khan, apni khan hobi, ami khan hobi, etu tu bishi careful kuribo lage. Designation jaga te phelabole jaga te thakibo, etu phelabo lage. Aru tu ami, apni khan town, Dimapur town sapha thakibo koile ami khan public bi DMC khan logo milai kena, sanitation department logo milai kena, Dimapur age jabo sapha thakibo koile ami khan nijor parai sapha kuri kena, ghor choka parai sapha kuri kena ulaile Dimapur bishi sundur hobo koi kena ami tu short para koi di ase. Thank you. Acha, etia ami laga colleagues khan para para tak punchi kena koi di ase. Ama khan sabi, tax, tax, tax. Ama khan bi tax pay kuri ase, kam bi bhal hobo lage, smooth flow hobo lage. Tax di kena kam to bhal hua nai, sapha hua nai bole to ami bi khushi napabo, kon bi khushi napabo. Etu nimite ama khan sanitation laga hole bi DMC chairman para loi kena request kurise, public mobilization kuri kena poisa bi enhance kuri dise. Hole bi etia workers laga majo te issues khan olai kena salary dibole napari kena pending rakhi kena enika hua to hole to ama khan bi mon bi aram napai. Tai khan etu salary tu time te dia nabole tai khan moi media te dikhise. Sunday hole bi, Christmas season ahile bi, kot te hole bi, ki time te hole bi, they are ready to cooperate with the etu public aru tai khan etu public welfare nimite kam kuri bole tai khan bi mon ase. Hole bi pet bandi kena tu, pet khali hoi kena tu kun para bi service tu bhal dibo naparibo. Etu nimite ama khan Dimapur etia monsoon season tu jaise. Ama khan proper drainage nathaka, nohole bi town sapha nohoa, etu khan problem bi bishi ahi jaise. Etia olop moina thaki kena, etu proper drainage thaka na koile, etu bi aru another problem bi issue create hoi jabo. Etu nimite, etu khan sob bhabana kuri kena, elected member khan, moi request kuribole mon jai. Bishi bhag bhal kam kuri kena ahi ase, kunuba tu election ja time te nijor laga manifesto pahori kena bi thakibo pare. Etu nimite, etu ekbar yad kuribo lage. Public logot ki promise kurise, apuni bi 5 years nimite ase, bhal kam kuri ahibi na. Public welfare nimite, public nimite, public faida hobo nimite, ama khan mili kena kam kurise koile. Aru 5 years he nohoi kena another 5 years apuna khan ke chance dibo. Etu nimite, ama khan ki logot mili kena public faida hobo nimite ama khan kam kuribo nimite moi etu ekta challenge di ase. Oi, pungcha bi bishi ase, nupungcha bi bishi ase. Etu nimite etu ama khan review kuri kena etu chaise koile bhal hobo. Ama khan Dimapur te goods khan, vegetables khan hobi, etia dam kiman kenika ase? Nohole bi ama khan just few meters jai kena Assam te kiman ase, etu khan bi ama khan bishi study kuri sai de. Dimapur toh ama khan commercial hub, gateway to Nagaland, ama khan koi thake. Dimapur te ki hobo, whole Nagaland etu para he spread hoi na jabo. Dimapur te sosta hoise koile toh dusra district te bi enika hoi jabo. Hoile bi Dimapur para he shuru kuri kena ki ki te hoile bi goods nohoile bi vegetables ki hoile bi, etu dam toh barai thakise koile etu bi nohoi toh. Etu nimite councillor khan ami request, humble request kuri ase. Etu khan bi apuna khan proper check and balance kuri kena, aru especially moi laga president koa nishina, etu ki te hoile bi transparency hoi kena, common pool te ani kena, etu auditable hobo lage. Enika hoise koile ama khan DMC tu one of the ekdam bhal ekta DMC municipal area etu hobo kurina ami akha dangor ase. Apni etia huda nishina, ami khan laga age para ami khan etu he koi ase ki ami khan la municipal councillors khan, tai khan ki ki portfolio para tai khan laga portfolio dhuri kena ase. Tai khan main part tu etia ami khan laga mohan member khan para ami khan VP para koise, tender system tu nohoi kena tai khan nijor start up kurile bhal ase. Why? Because tai khan etia tender te dia tu after 20 years ahi ase tu municipal elections tu after 20 years ahise tu. To etia aha logote why, kile iman hari ase etu tender system dibole? Manage kuribi na. Account te kiman ahi ase poisa tu tai khan left and right sai kena iman para iman cholabo pare. Check and balance. Check and balance rakhibi na. Itu, it takes time. Growth to time lage to. But Dimapur being a commercial hub ase to. Poisa nai la nohoi to. Much more than Kohima, as far I can say. Hoile bi Kohima la to kotha nakobo, Dimapur la kotha kobo. Dimapur te start suruat para tate tai khan complain kura tu excess workers bi ase. Payment dibo napara laga de. Tai khan etu complain bi ase that salary tai khan kiman income pai tai khan dibo napari kena ase. But as for now, Nagaland Municipal Bill tu 2023 para banaise, mohan sob aware ase. In time to grow hobo, growth hobo, whatever necessary thing aro municipal bill de aro additional kuri thakibo. That is a long process. But as for now to service rule book bi nai. Ami khan DUCC side para service rule book tu thakibo lage koi kena ami khan laga last RTI te bi question kurise, tai khan hat te nai. To ami khan laga yate press para bi ami khan laga government ke, especially ami khan urban department ke bi request kuribo mon thaka. Morom para etu service rule book tu municipal nimite banai dibo lage. Banaise koile tu the duties that has been given to etu councillor khan ke, tai khan discharge kuri kena anti activities khan thakise koile tu disqualification laga bi part tu thakibo lage tu. Nohole enika khushi para enika jai kena collect kuribo, ki kuribo, enika jale tu etu accountability nathakibo. That's what moikhan DUCC side para etu aji laga press conference te etu khan sob highlight kuribole mon. Coming back to your question, ami khan tai khan laga whatever toll tax hoile bi tai khan ki la tax uthai, tai khan kiman uthai, ami khan tu bitor te kiman pai etu tu najane de. Bhal pai ase koise huna tu, hoile ami khan najane. Ami khan la main as a pressure group tu, tai khan ami khan laga municipal tu age bhal jabo lage. Ami khan la town la growth thakibo lage. Aro accountability thakibo lage with all the check receipts. Thaki kena ami khan municipal department bi treasury ase tu branch. Treasury branch para receipt book ki dia ase, nohole bi ki challan ase, ki ase, etu thik maintain kuri kena, audit kuri kena, 2024, 25 laga tu ami khan ke public ke janai dibo lage. Ami khan etu tu bisaribo. How come salary dibo napare na? Question raise hoi ase mohan sob ke. Town tu ami khan sob laga ase, municipal bi ami khan laga ase, ami khan para elect kurina councillor select kurise, elect kurise. To etu nimite Very important message tu yate pra aji ja tu. Hoi, ami khan municipal khan ke hodai etu condemn kura bi nohoi, nohoile bi etu platform pra takhan ke discourage kura nohoi. Ami khan laga organization tu, it's a constructive conductor, not a destructive conductor. We are an organization for constructive means. Moikhan pressure dibo, tahan kam kuribo nimite ase de. Ami khan yate pra ek din pra sob bhal hoi jabo koa bi nohoi. Hoile bi ami khan la municipal laga itya ami khan concern ase. Kali ki happen hoise? And as for check and balance, ami khan as a CSO, civil society, ami khan colony colony laga leaders khan ase, ami khan DUCCF. Ami khan itu laga iman dangor issue te, ami khan chupchap bohi kena silent bohile thakise koile to, ami khan public laga voice tu kun pra ponchabo? Itu nimite aji moikhan yate press conference apni khan logot bohi ase. Itu laga question tu ami khan answer dibole naparibo. Itu tu DMC councillor khan ke hudile, imane ami khan takhan laga bhitor tak tu jai kena tu itu tu sabole napare to. Itu para itu question tu apni khan parile tu itu takhan laga DMC laga account te ahi ase na nai, itu apni khan jai kena DMC councillor ke nohole bi chairman ke itu question tu hudile bhal hobo. Itu answer tu ami khan tu itu tu thik dibole naparibo, etu para morom kuri kena apni khan etu tu councillor khan ke question etu hoile tu ami khan bi etu tu bishi khushi pabo etu tu. Thank you. Tai logot olop supplement kuribole mon jai tu, ama khan utai etu tender system nohobo lage. Koa tu hoile tu mane more than enough DMC te kam kura manu khan ase de. Etia employees khan ama khan last RDR te bi etu kotha uthi kura time te more than enough. To etu khan rakhi kena dusra alag private sector te jai kena etu tender kuribole dibo. To tender kuri kena tai khan bi etu recovery kuribole mon ja time te tate issues khan bi olai thake, misunderstanding, confrontation laga bi olai thake de. Etu nimite ami age president koa nishina, proper challan, nohole bi proper coupon receipt thaka na koile tu etu tu kon ke bi tax tu nidibo lage. Jodi enika incident khan tu hoi, ama khan ke report kuri dibi. Tate ama khan FIR kuribo na ki kuribo, course of action tu ama khan sai sabo. Etu ami request kuri ase, hoi DMC logot ama khan 24 into 7 cooperation dibole ama khan ekdam ready ase. Hoile bi public dukh pa laga tu hoile tu mili kena eke logot age jabo lage tu. Etu nimite he ama khan etu public laga grievances loi kena etu question tu raise kuri di ase. Etu nimite tate ase. Etu parking tax ekla nohoi. DMC municipal under te etu alag alag etu tax ase. Aru etu nishina alag alag etu private sector te etu tender kuri kena etu mari kena etu toll tax hobi, nohole bi parking tax hobi, nohole bi sanitation tax hobi, tax hi tax ase to, tax para choli ase to. Etu tax tu nolobi koa laga nohoi. Hoile bi DMC employee khan iman ase, kunba tu kam nokuri na thakibo aru alag para he lui kena ani kena kurise koile tate ekta transparency nathakibo. Aru jun tu deposit kuri ase, etu bi hosa laga treasury jai na najai. Etu accountability tu etu thik hobo lage koa tu etu hi ase. Mohan, ami olop supplement kuribo. Etia ami khan DMC councillor juntu parking la portfolio bukhi na ase, tai ke bi ami khan acknowledge aru appreciation bi dia ase. Kile hoile duita issue moi khan para concern issue request kuria time te ekta tu thakise, at least etu 2 hours time tu pura etu parking la tu whole over Dimapur town laga under te chalabo dibi na, public laga convenient nimite koa tu etu bi accept kurise. Etu para etu bi tai ke bishi thanks ase. Aru moreover, ami khan etia city tower bahar te, I mean clock tower la bahar te etu Reliance Bazar la osor te pani jama hua, nohole bi etu letera thaka khan parking laga, gari park kurina namibo napare, kile hoile pani thake, letera thake. To tai khan bi etu tu Forest Colony para loi kena Midland Colony, GS Road tok jai kena etu tu maintain kuri kena ase. Stone chips khan hali kena public laga aram hobo nimite. To etu nimite bi dikhi ase, etu olop development hoi ja part khan tu. Etu karne khali parking laga he nohoi kena dusra councillors khan bi tahan la portfolio ki ase, etu tu ekdom kam kuribo time punchi jaise. 2 years upor hoise tu election ahi kena, I mean, municipality tu set up hoi kena. So 2 years under te khali government ke depend kore nohobo tu takhan. Revenue, municipal revenue generation tu aha pichete tu tahan kam kuribo paribo. To etu tu ami khan sa hisab te tu kali laga news para sa hisab te tu matlab tu etu tu poisa nathaka para dibo para nai tu salary. Moikhan DUCSF side para bi ami khan laga sanitation workers khan ke bi solidarity di ase, tahan ke support kuri ase. Apni khan nathakile ami khan town tu sapha nohobo. Sob ekta ekta apni khan tu sobse important role loi ase. Enika letera sapha kura tu kun aro kuribo paribo apni khan nohoile. Hoile bi town ke bi apni khan bi morom kuri dibi. Apni khan laga town ase, ami khan sob la ase. Ek din notha para kiman letera hoise ami khan la town. DUCCF laga program tu etu he ase. Town laga growth, town laga sapha hobo laga, development hobo karne ami khan laga etu he, ami khan la prime agenda tu etu he ase. Pressure group ase, etu te focus kuri ase. To etu para ami khan sanitation workers khan ke bi mon lamba kuribi, mon dangor kuribi. Ki ase etu tu hoi jabo, ami khan bi apni khan ke support kuri ase. Aro morom para town laga tu neglect nokurile bhal hobo koina janai di ase. Thank you. Tate etia laga reply te, question te aro tate ekta supplement kuribo. Ami khan tender system nakuribi, etu ami khan para toh koi nai. Hoile bi tai khan ki reason te tai khan, ki karne tai khan tender system kuri ase? Etu reason toh ami khan ke eku, etia tak toh eku dia nai de. Hoile bi, tai khan etu he chai thakishe koile, kitia, ek din hoile ek din toh ami khan etu question toh kuribo lagibo. Ami khan la federation para bi, nohole CSO khan para hoile bi, etu toh ki karne toh tender system he jai ase. Ami khan etu question kuribole time ulai jabo. Aru ketiaba toh ami khan ekeloge bohi kena etu khan discuss kuribole bi time ulai jabo. Etu time te etu jani jabo. Ki karne ase? What is the reason? Etu ahi jabo.